Burung pipit ditembak orang. Mati saya. Apaan tuh? Burung pipit ditembak orang. Cakep. Burung batuk di atas pagar. Apa itu? Kata ngantuk, lihat duit jadi seger. Kalau ada orang hajatan, apa emang bisa? Bisa, bisa dipakai, Bang. Bisa. Bisa. Terus ntar hubungannya kemana? Di nomor mama. Ada. Emang punya nomor? Nomor rumah? Bukan. Habis? Nomor WA. Oh, nomor WA. Kalau WA-nya kemana? Dari Asyani. Oke. Nih, aku punya pantun nih. Emang cuma punya pantun doang, makanan kagak punya. Punya dong, masa nggak punya lauk? Tajam-tajam ujung peniti. Lidah buaya sang berarti. Beribu zaman terus berganti. Seni budaya, jangan sampai mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.